Faces, I know it's extremely hot, but bless your hearts for coming out for the Lord, amen. Not for anyone but Jesus, hallelujah. And in Psalms 27, verse 14, it says, Wait patiently for the Lord, be brave and courageous. Yes, wait patiently for the Lord. Salamo e 27 fuaiupu e 14. Inā faʻatalitali atu ia iā Ieova, inā lototele ia, e faamalosia foi e ia lou loto. Inā faʻatalitali lava ia iā Ieova. Hallelujah. How many of us are waiting on the Lord? Hallelujah. David is not only encouraging our brothers and sisters then, he's also encouraging us now today that us waiting on the Lord is not in vain. Hallelujah. That you coming shows your faith for the Lord, to the Lord. Amen. I would invite you to stand. Please stand with us as we just open up with a song of praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. I came to praise, I came to praise, I came to praise, I came to praise you, my Lord. able to seal off this holiday with y'all. Don't get tired of giving thanksgiving, church. Don't get tired of worshiping Him. Don't get tired of giving Him honor and glory. You are worthy, Lord. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, Lord. We sing to you a song. Oh, we worship you, Lord. Thank you, Jesus. So maise lava pati mo le Atua. Thank you. You may be seated. Faafetai atu i le tatou worship team i le taitaiga o tatou Aoga Tusi Paia i lenei afiafi e ala i le viiga. Ia, faafetai i le Atua ona o le faaaogaina pea o tatou mo Ia ma Lona finagalo. Faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i le paia o le tatou Ekalesia i lenei foi itula le aso. Talitonu ua lagona foi le vevela o le fale, ia, ae le tuua ai le fai o le galuega a le Atua. Say amen. Ae faafetai i le Atua, ia, o suiga foi i le tau foi i lenei vaitau, ia, o isi ia galuega mamana o le Atua, o isi ia mea tatou te iloa ai o lo o soifua lava le Atua. Ae faafetai i le Atua, ia, o lea foi ua tatou taunuu mai foi i le ogatotonu foi i lenei tausaga. Aulia foi nei masina fou ona o le pule alofa o le Atua. Ia o le viiga e faafoi i le Atua. O ai na iloa? O ai na iloa le a tatou taunuu mai i lenei foi aso, lenei foi vaega o le masina. Ia, o le viiga e tatau i le Atua. Mea lea e momoli atu ai tele le agaga faafetai i le tatou Ekalesia i lenei aso. E ui lava e vevela, ia, e pei o aso faapenei e fiafia e o e taaalo ma eva i le paka, ia. Ae faafetai i le Atua, ia, o lo outou faatauaina o le upu a le Atua ma Lona finagalo i lenei aso. Tele lava aso tatou te tafafao ai ma eva, ia, ae pau ia o nai aso tatou te omai ai, ia, aua le fausiaina o le tatou faatuatua, aemaise o le tatou olaga auauna mo le Atua ma Lona finagalo. Mea lena, malo le faamalosi, pei lava ona taumafai tele o taimi, ia, e le o se mea faaleaoga le tatou tautiga mo le galuega a le Atua. Say amen. Our labor in the Lord is never in vain, so I want to thank all of you for being here. I know it's hot, but it's the season that we're in, and it's just another view of God's grace over our lives. You know, that when the sun shines in the summer and gives us warmth and the coolness of the winter, all of these changes in the seasons reminds us that God is still in control. God is still at the helm. And as the world turns every moment, God is still taking control of everything. So to God be all the glory and honor for being here tonight. I want to thank all of you, our Midway family, for being here tonight. As we like to say, your labor in the Lord is never in vain. So keep up the good work for the Lord. And also we know that today, you know, just by being here, you're honoring God by honoring His word in this time. So thank you for being here. Faatalofa atu foi i le tatou, latou uma o lo o mafai ona maua mai le tatou live stream foi i lenei aso aua le Aoga Tusi Paia. Ia, avea ia au faimasua i lenei Ekalesia, talofa atu ai ia te oe, fea lava le mea o lo o maimoa mai i lenei afiafi. Ia, talitonu e le o se escape le tatou mafuta i lenei po, ia, a o se avanoa fai e le Atua mafai ona tatou mafuta ai aua le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua. Ia, o le tatalo ia agalelei atu le Atua, fesoasoani foi, ia, aua foi le auaunaga o lenei Ekalesia, ia fai ma faamanuiaga ia te oe. Thank you for tuning in, wherever you're watching from this evening. It's evening here in Washington, but we just want to greet you and welcome you to our Bible study, our weekly Bible study. And we pray that God's word will encourage you and bless you this day. Ia, ae ne i umi na ua ni faamatalaga ou te iloa le a tatou o loa i le upu a le Atua. Afai ia te oe lau Tusi Paia, Roma lona mataupu e 12, fuaiupu e 3 e faagata mai le 8 faamolemole. O i lea o le a maua ai le tatou lesona mo le tatou Aoga Tusi Paia lenei po. Roma lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 3 e faagata mai le 8. Romans chapter 12, if you have your Bibles, turn there with me. We're going to be looking at verses 3 on down to verse 8. We are still continuing our Sound Doctrine series, A Pentecostal Perspective. We just started a few Wednesday ago the part 11 of our series called The Call to Ministry. And we've been looking at the different aspects of this calling, what it entails, how it's done, who gets called, and the purpose of the calling. And that's what we've been doing for the last couple of days. And so if you're just tuning in, you can watch some of our YouTube videos from our previous services, and you can catch up if you want. But again, we're continuing our Sound Doctrine series on part 11, The Call to Ministry. O lo o faaauau pea le tatou series lea, o le mataupu e ola ai pe faavae lelei, ia o se vaavaaiga faa-Pentekoso. Ma lea ua tatou o le vaega lona 11 o le tatou series lea, ia lea ua faaupuina o le valaau i le galuega a le Atua. o le valaau i le galuega i le Atua. Ia manu ua tolu ai aso lolu o tatou talatalanoa pea i le tāua o le valaau a le Atua mo oe ma a'u. Ia, o le aso la lenei o le a tatou vaavaai foi i se isi vaega o le faatauaina o le valaau a le Atua. Roma 12, faamolemole lava, manaia le tatou faitau ai le tatou Tusi Samoa, amata mai le fuaiupu e 3, ia ae fagata mai le fuaiupu e 8. Afai ua maua, valaau mai viia le Atua. Tatou faitau ai ia. Auā o le alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou uma, aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu ai, a ia mamā le manatu, e tusa ma le tofiga o le faatuatua ua taitasi atu ai mai le Atua. Auā afai o ikiiki ua tele i faiva tasi, ae le tasi le faiva i tilotilo uma. E faapea i tatou nei le toatele, ua tino e tasi ia Keriso, ma ua fefaatauagai ai i tilotilo. O lo o eseese foi a tatou mea e tufaina mai i le alofa tunoa ua foaina mai ia te tatou. Po o le perofeta, ia faatatauina ma le tofi o le faatuatua. Po o le tiakono, ia faia le faiva o le tiakono. Po o le aoao, ia aoao atu ia. Po o le apoapo ai, ia apoapo ai o ia. O le foai mea ia faia lana mafao. O le pule, ia faia lana filiga. O le fai meaalofa, ia faia ma le loto fiafia. Amen. For I say, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, as God has dealt to each one a measure of faith. For as we have many members in one body, but all the members do not have the same function, so we, being many, are one body in Christ, and individually members of one another. Having then gifts differing according to the grace that is given to us, let us use them. If prophecy, let us prophesy in proportion to our faith. If ministry, let us use it in our ministering. He who teaches in teaching, he who exhorts in exhortation, he who gives with liberality, he who leads with diligence, and he who shows mercy with cheerfulness. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lona Afioga Paia i lenei itula o le aso. God bless you in the reading of God's Word. Today I want to simply talk to you in the context of our subject here, the call to ministry, simply stated as this: as you serve three things, serve with humility, serve for the sake of unity, and serve with excellence. I say that again, to serve with humility, serve for the sake of unity, and serve with excellence. O se vaega o le tatou talanoaga lenei po e fia talatalanoa atu ai, e tusa ai ma le tatou autū o le valaau a le Atua mo tatou, a e auauna, auauna ma le loto faamaualalo, auauna ma le manatu i le lotogatasi, auauna ma le faamaoni. The last couple of days we were talking about when we first opened up this series, we asked the question, who is called to ministry? And we answered that by saying that everyone is called to ministry. Last week we asked the question, what is the purpose of ministry? It is to share the gospel of Jesus Christ. Today, we're going to look at how we are to do that ministry, how we are to fulfill the call of God in our lives. Ina ua amata le tatou talanoaga i le vaega lona 11 lea sa tatou fesili i le fesili, O ai lea ua valaauina i le Atua? Na tatou tali, O tagata uma e talitonu i le Atua. Le uiga se faamatalaga, e le na o se faifeau, e le na o se vaega faapitoa, a o tagata uma e talitonu i le Atua, ua valaauina oe e le Atua e fai Lona finagalo. Vaiaso lea faatoa uma atu sa tali ai foi le isi fesili, o le a le aoga? O le a le mafuaaga o lea valaau i le galuega a le Atua? O le o le aoga silisili lava ina ia o atu e faailoa atu Iesu i le lalolagi atoa. Ia talai le talalelei o Iesu. Le uiga o se faamatalaga o aoaoga o nei mea, e le na o tatou nofonofo ai, ae tatau ona tatou o atu e faailoa atu Iesu ina ia tele ni agaga e manumaloina mo ia. Aua o lea ua tatou vaavaai o le toatele ia, e oo foi i tatou falesa. A tatou tu foi faatasi ia tatou ekalesia ia i totonu o le tatou a pulega, e le taitai ila le tele o Samoa ia e le o lolotu. Mea la na ou te faamalosi ia te oe, aua ne i galo ia i tatou le taua o le galuega lea, e le na o le faalogo ma le faalogo i aso uma, ae leai se mea e faia. O le aoga o le fausiaina o le tatou faatuatua, ia tatou o atu e faailoa atu Iesu. A o le aso la nei, lea la fesili le isi fesili, faafefea la le faiga o le valaau a le Atua? How do we do ministry? Faafefea ona fai? Lea la ua tatou faitau ai tolu mea na ou tuu atu i muamua, ia e auauna ma le loto faamaulalo. Serve with humility. And when you look at this verse, the opening of the verse says this, For I say, ua tatou iloa le aposetolo Paulo lea na tusia le tusi a Roma. And listen to what he says. He says, For I say through the grace that has been given to me. And I want you to listen to what he's saying. Fai mai ia, fai mai, Auā o le alofa tunoa ua tuuina mai ia te au. O le tala lea o le aposetolo a Paulo, o le tala o se tagata le malamalama, e le o sona poto, e le o sona atamai, e le o sona lelei, ae o le alofa tunoa o le Atua lea ua tuuina mai le pule e fai ai ia ma aposetolo. Lea la ua tusi atu ia Roma, ua fai atu ia Roma, ia outou faalogo mai lau tala lea fai atu, e tusa ma le alofa tunoa ua tuuina mai ia te au. Ma le lesoga muamua lea so se tasi e faaaogaina i le Atua, aua ne i tatou mitamita i ai. Ia tatou iloa ma malamalama e le o se kako poto, e le o se kako lelei, a omai le galuega a le Atua, o le alofa tunoa o le Atua, lea ua faataga ai tatou e mafai ona faaaogaina mo le finagalo o le Atua. Aua a tatou vaavaai i tatou a tagata ua tatou iloa, fai mai le aoaoga Tusi Paia, e leai se tasi atoatoa, e leai se tasi e amiotonu i taimi uma, e pauu uma a tatou, e agasala uma a tatou, le fesili la, ia o ai la e aoga i le finagalo o le Atua? Ae lea fai mai le Tusi Paia, lea fai mai Paulo, lea fai mai, ua ou tusi atu, auā o le alofa tunoa ua tuuina mai ia te au. Malamalama lelei le aposetolo Paulo, e le o sona poto pe o sona atamai, e le o sana valaau foi, a o le valaau a le Atua. Mea na tele taimi te faalogo te fai atu ai i aso uma, o le Ekalesia lenei, o le Ekalesia Iesu, o le valaauina foi o tatou, o le valaau a le Atua. Mea lana e pei ona taumafai atu i se taimi o sola, i le taimi lea o le tatou series o le tumau, fai mai Iesu, e le i ai se isi o outou na filifilia, A o au na ou filifilia outou. O au foi na ou tofia outou, ina ia o atu e a, talai le talalelei o Iesu. Mea lana ia tatou malamalama, o le amataina o le tatou valaau muamua ia mulimuli ia Iesu. Say amen. Ae le gata i lea, ia tatou maua le agaga o le loto faamagalo. Leaga lea ua tatou malamalama ae faalogo foi le tusi. If you go back to Romans 1 and you look at verses 1 through 5, listen to what Paul says. He says, Paul, a servant of Jesus Christ. I want you to listen to that. Sometimes we just gloss over that thinking he's just making a greeting. But no, he's trying to make a point here. He says, I am not just anybody. I am a servant of Jesus Christ. Next, he says, I have been called to be an apostle and I have been set apart for the gospel of God. This is Paul. He understands his calling. He doesn't just show up to a church and say, look, listen to me. He's writing to the Romans and he's telling them, first of all, I am Paul. Second, I am a servant of Jesus Christ. Third, I have been called to be an apostle and I have been set apart by God to preach his gospel. O tagata ua malamalama, it's someone who understands his calling. That it's not him, and when he preaches and teaches and leads, it's not him, but he stands under the authority of Jesus Christ. Na ae vaavaai ai le Roma muamua na, ae le tatala le tusi lea, fai mai i le fuaiupu muamua, fai mai muamua ta, o au o Paulo. Le gata i lea fai mai a, o le auauna a Iesu Keriso. Le gata i lea fai mai a, na valaauina e fai ma aposetolo, ua tofia foi e talai le talalelei a le Atua. Le tagata ua malamalama i lona valaauina. Say amen. When you come into your calling, as you find your purpose in the will of God, sometimes we get, you know, we get a little bit big-headed, if we will. We start to become prideful to think, oh, I'm in my purpose. This is where God has me. And then you get a little bit cocky, if you will. You start to become like, I'm all that. But here, Paul is saying, don't forget, this is not because of you. You are under the authority of Jesus Christ, who called you to be an apostle and called you to go and preach the gospel of Jesus Christ. Mea la na le taumafai le aposetolo Paulo e faailoa atu lana manatua, o Roma e leai se ekalesia na faatuina e Paulo. It wasn't a church that Paul planted. This was a letter that he was writing because he longs to go to Rome. He hasn't gone there yet. A o le tusi ua tusi atu leaga i ai le taimi e fia alu atu, e fia oo atu ai lona talaiga i Roma. Lea la ua tusi muamua laga o le, o le, o le mea e tatau ona fai, ae te le i tu se, e tatau ona iloa e tagata le tagata lea la avatu. Mea la nga lea ua alu atu ai Paulo amata lona tusi, o au o Paulo, o le auauna o Iesu Keriso, o le na valaauina e fai ma aposetolo, ina ia o alu e fa, ea, e talai le talalelei a Iesu. Tusa o lea ua faailoa atu e ui lava e le i oo le Ekalesia, ae lea ua faavave loa atu, e le o sona valaau, e le o sona pule, a o le pule a Iesu Keriso lea e fai ai mea uma. Ma mea la na te faamalosi ia te oe, o fea lava aemaise taitai o tatou Ekalesia, aua ne i galo ia te oe, e le o se tatou pule. E le o se tatou atamai po se poto po se malosi. Ae ona o le alofa tunoa o le Atua, lea ua tofia ai tatou. Faafetai le alofa tunoa. Say amen. Praise God for his grace. And then you go down to verse 5, it says what? It says this, through him we have received grace and apostleship to call all the Gentiles to the faith in Jesus. Did you hear that? Paul says it's through Jesus, it's through God that I serve. It's through him that I do everything. It's because of the grace of God that I can stand up. And that's why I want to encourage you, because some of us, we feel like we're not good enough. And I want to help you. None of us is good enough, but because of the grace of God. Just because somebody seems charismatic and he seems like he's flowing within his calling, don't forget, it's not him or her. It's the grace of God. Because where God's calling goes, so does his grace to equip you for that calling. Aua ne galo ia te oe ae faalogo faapea magaia ia le valaau a se tama lea ma se teine. Aua ne galo ia te oe, e le ona sona lelei, e le ona sona amiotonu, po se poto, po se atamai. Leaga leva mai Tusi Paia, e, e sau faatasi le valaau a le Atua, ma lona alofa tunoa e faaaupegaina ai oe ina ia faia galuega lelei uma. Mea lava a tatou omai aua ke manatu māmā ia te oe. Aua foi ke faapea e faatauvaa oe e le iloa, leaga pei ona taumafai atu, o le tala foi lena a Mose. Alu atu e fai, o ke le iloa tautala. Ae fai mai le Atua, o ai na faia lou gutu? O au na faia oe. Mea la na a tatou omai le valaau a le Atua, o le tagata e mafaufau soo e vaivai lana tautala, leaga la e manatu ia i lona poto ma lona atamai. A o le tagata e talia le valaau a le Atua, e ui lava e le iloa se mea, ua lava a lona talia ma le faatuatua e faaaoga e le Atua le tagata lena. Leaga mai fai mai Tusi Paia, e oo ai tagata valea. Tagata e manatu maualalo ai tatou, fai mai e mafai ona faaaoga e le Atua. Ia tatou iloa ma malamalama le tatou valaau i le Atua. Do you understand your calling in God? Do you understand the grace that allows us to be here? And when you understand that, you know what grace does? When you understand that you're under authority, that you're under the grace of God, it brings humility. A e malamalama loa i lou valaau i le Atua, o oe lea i lalo o le puleaga o Iesu Keriso, o ia e ona le Ekalesia, e ona le valaau, ma le malosi, ma le poto, ma le atamai e fai ai lona galuega, e te malamalama loa lei te i lalo o le puleaga o Iesu, e tatau la ona maua e tatou le loto maualalo. Le loto maualalo tatou te faia ai mea uma. Ke iloa oe le ki lea i le galuega a le Atua. Leaga lea fai mai e vaavaai foi ia oe le ausoo. Aemaise lau uso toalua lea o Ioane ma Iakopo. E alu atu le tinā e fai mai e i ai lana manaoga. Faamolemole Iesu, a e afio atu i lou Malo i le lagi, se i e fai ifo lava se mea e nofo ai lou atalii lea i lou kūkaumatau ma lou isi atalii i lou tuagavale. Si mo le mea o le manatu o le tagata, tele lava o taimi, o le tofi lava. O nofoa e pito i luma. O mea e tautaua ai latou, ae le o se mea maua ai se viiga o le Atua. A e le sau Iesu e aoao mai, e le o le tofi. Afai e te fia sili, ia e iloa auauna. O le aoaoga la lena o Iesu, o le isi la mea faigata ona talia e tagata Iesu, leaga e fia mao latou i se Superman Jesus. Some Jesus lea nofo i le fale e pito sili ona maualuga, e sau mai le goa o le matai e pito sili ona lauiloa i le lalolagi uma. See, ae le faapena Iesu. Fanau mai fanau i le fale o manu. Le gata i lea, e leai se fale e nofo i ai, e leai sona aiga, e oo ai ona auuso fai mai na tauemu ia te ia. You understand where he is. He lived a totally opposite life. This is why some people can't accept our Jesus, because they want a Superman Jesus. Instead, God offers us a humble Jesus, a suffering Jesus. Why? To set the example. Jesus said, I didn't come for anyone to serve me, but I came to serve. Fai mai, ou te le i sau ina ia auauna mai se tasi ia te au. Ae na ou sau ina ia au, au le alii o alii. Tuua lona mamalu o le alo o le Atua, ae faalogo oe i le tala ma le fetalai a Iesu, ou te le i sau e auauna se isi ia te au. Mea la na e fealuai faapea, leai sona fale, e le i sau loa i Isu e sana fale faatau. E le i sue sana asini aua e leai ni taavale i le taimi lena o le asini ma le kamela. E le i sue foi ngā mea fai mai, tele o taimi o le savali lava. Ae nonofo foi la, e nonofo ma tagata e manatu faatauvaa ai tele o tagata. Tagata fagaloka, le autelona, tagata e manatu tagata, o tagata e tumu le agasala. Ae le e fealuai ma Iesu. See, it explains again the kind of Savior and the perception that He's giving us, that when we come to the church, it's not about status, it's not about having a great house and a good car, because some of us, we've taken that to the extreme when it becomes the blessings that God will bless us. And when you don't have that fancy house and you don't have that fancy car, Jesus is no longer good enough. But Jesus is here to give you life and life to its fullest. Ae tele o tātou e finagalo le Iesu faigofie, le Iesu e augofie, le Iesu e kauleni feau, a, le Iesu e kauleni galuega ma le nofonofo, a, a, ma fiafia, ae le faapena. Leai se mea i le Tusi Paia e aoao, e oo foi ke, a e faitau le Mataio, Mareko, Luka ma le Ioane, e leai se mea i le talaaga na fai mai e nofonofo Iesu i luga o se maasalafa, leai, na alu lava Iesu e fai le finagalo o le Atua. Na i ai taimi na fia ai ai, fia inu ai, na i taimi na moe ai, e ke iloa e, e galue ai Iesu, leaga tala na Iesu fai mai, ia tatou galue manu o lo o ao, e i ai taimi e oo mai le po e leai se galuega e fai. Le manatu o le tagata, ke le i sau nofonofo, ae na ou sau e fai le finagalo o le Atua. But we do it by the grace of God. By the grace of God. Say amen. O le, o le, o le, o le alofa tunoa o le Atua lea ua tatou mafai ai mea uma. Ae lea la fai mai loa lona tala i lona isi vaega o le fuaiupu, fai mai a, fai mai, Auā o lou alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou uma. O le a le mea e fai atu ia te au? Fai mai, Aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu ai. Le uiga o le faaupuga lea, aua ke faamaualuga. Aua ke manatu e sili aku oe i isi tagata. And the reason why I want to say this, it sounds easy, but it gets difficult when someone else's calling looks better than yours. It gets more difficult when someone who also has the same calling as you does it just a little bit better than you. And that's where the challenge comes in. Because as a church, Jesus teaches us that we need to embrace everybody and encourage and honor. But instead, many times in the church, as soon as you see someone who's doing what you're doing and they're just a little bit better, you get jealous. You start to close off. Instead of embracing them as, yes, the team and the family of God is growing, we say, no, this is my job. And we fear it because we feel like once you get this job, it's just you. But you need to understand there's not only one pastor in the whole world, there are many pastors in the whole world. And we're all supposed to be working for the glory of God. Just because one pastor preaches better, one pastor has a bigger church, another pastor has a simple church, that doesn't matter. We're all doing the same job of building the kingdom of God. Ai, leaga o le tele o le taimi o le faakusakusa. Can I just help you? There's this disease of the competitiveness that creeps into the church. And that's why we're talking about how to do ministry. We need to be careful. We're not here to compete with one another. The purpose of it is to build the kingdom of God. O le tatou o mai le valaau o le Atua leaga e leai le isi mai le totonu o le Ekalesia. O le agaga o le faakusakusa ma le kauvā. E vaavaai aku oe ua sau le isi tiakono ua sili aku lona gaioiga iā oe ke e au e ika. Sau le isi aoao tu mai luga i i, ua leva ona e lotu, ua leva ona e aoao, ae tasi lava le tu o le aoao lauga, ae tele o tagata e omai i le faaolataga i le valaau, ke ia le ia ua fuā. Ae galo ia te oe, o le galuega e tasi lea e fai. O le galuega e tasi. Mea la na, e tatau i totonu o le Ekalesia, leaga o uiga ia o le lalolagi, because when we go into the world, the difference with the world and how the church operates, the world is competitive. And if you're not smart enough, you don't have the highest degree, you're not good enough. But you don't bring that mentality when it comes to the work of God. Because it's not about a degree, it's not about how strong or good looking you are. It's about the anointing of the Holy Spirit and the grace of God that allows you to be used in the work of God. Leaga ia tatou faaeteete, leaga o le lalolagi e faakusakusa. O le lalolagi a e alu i le galuega, a leai sou degree, e te le au i se galuega. Tele o, aemaise, I mean, let's get real. Some jobs, if you don't even have a diploma, they won't hire you. So there's things that you have to meet, but praise God for God's word. You don't need anything. All you need to do is believe in Jesus, make yourself available, and then allow God to use you. But I want to encourage us as a church. We're a family. We're a team. O tātou, o le aiga. le gata i lea, o le au e au faatasi. I don't know, you know, we can bring it to football teams, but if you had one player in your football team that wasn't for your team and was intentionally trying to mess up the team, it's going to mess up the flow of the entire team. And sometimes that's what happens. And here's the thing it's the same when it comes to the church. When we're all trying to do one thing, and all it takes is one or two people who intentionally want to break apart the fabric of this unity, it'll mess things up. But as a church, we need to understand we're not working against anyone else but the kingdom of this world. And so we need everybody. We need as much people as we can get. That's why Jesus said, Look, lift up your eyes. Remember last week? Lift up your heads and look around, for the harvest is ripe, but the workers are few. Can I just help you? You know what? It's not that the workers are few as far as numbers. We have a lot of workers, but they're busy competing with each other. Instead of looking up, they're busy challenging. Oh, I'm going to one up that guy. I'm going to lead better. I'm going to preach better. And the motivation is wrong because you want to one up the other person instead of just simply preaching the word of God. E faamalosi ia te oe. E i ai le tatou galuega, leaga o lea e fai mai lava Iesu i le tatou aso lea, fai mai, ia, te pa i luga lou ulu ma e vaavaai atu. Vaavaai atu i le a? Vaai atu i le seleselega. Le seleselega ua sinasina mai. Fai mai loa le tala a Iesu, ia outou tatalo i le Alii o le seleselega ina ia auina mai ni aufaigaluega. Aisea? Lea o le, o le, o le seleselega ua sinasina mai, ae toaitiiti lava le aufaigaluega. Ke iloa o le faalavelave, e le o se fai numera. O le tele o le aufaigaluega a le Atua, o le mea leaga ai, e le o fai galuega, o lea tau ai misa i tonu logo po o ai e sili. O lea tau ai misa po o ai e sili atu lona valaau, o ai sili lona tofi, o ai tau nonofo i i, o ai tau nonofo i tua i o, i mea faatauvaa. Mea la lea fai mai Iesu, ua lava lena misa, kepa ifo i luga, vaavaai, la e tou te misa, ae tele tagata la e manaomia Iesu. Mea la tele o taimi fai atu, e leai se aoga tatou te misa ai. Ua e oo lava i le tufaina o pisupo a le maua le isi tagata ua ita ai lava. But I want to encourage you, these are small things. Le ngā pisupo e tatala ai ma aoga taeao tou fia ai le isi aso. A ua le manatu i le tele o tagata leaga mea ngā fai atu loa i lega manatua ua foi atu le soo fai mai Iesu ia taumafa ia. Ae fai mai lava tala Iesu, o lau au lava meaai lea ia te au, o le fai o le finagalo o le Atua. E le o faapea la e aua ne i tatou ai, a ai pea, a ia faasili le finagalo o le Atua. Leaga o le tala lena ma le uiga lena a Iesu, e i ai le meaai lea ia te au tou te le malamalama i ai, o le meaai lea ia te au, o le fai o le finagalo o le Atua. In other words, the only thing that can satisfy Jesus more than food is doing the will of God. That's why I want to encourage you, let us have that same mindset in the church. Because again, here Paul is saying, don't think of yourself higher than you ought to. I mean, listen now at that. Listen to that. It's clear. He's talking about us. Aua te manatu ua sili atu oe i isi tagata. Ia tatou savalivali ma le a, ma le filemu. Le loto maulalo. Say amen. Tusi nai Filipi lona mataupu e 3, fuaiupu e 4, fagata mai le 8, faamolemole. Fai mai, auā, fai mai, a ua ia te au foi le faatuatuaga i le tino. Okay, this book here, Paul is talking about his own merits and his own things. Leo aku nei tagata i le aposetolo a Paulo, taumafai e faifai le aposetolo, fai mai, e, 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 e vaavaai aku iā oe, e, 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 e leai so, you know, e, e manatu māmā iā, iā Paulo. A i lea la ua alu atu nei Paulo, ke iloa aku mea kou te manatu māmā ia te au. Leaga ou te le kea le mea o le tino nei. Ke le kea pe kou te vaavaai mai ua na o se toeaina ua pio lana tua lea e savalivali. Pau le mea lea ou te kea ai, ia fa, ia fai le finagalo o le Atua na valaauina ai au, ia talai le talalei tagata nuu ese. Lea la e tatou faitau ai i le Filipi 3 fuaiupu e 4 ma le 8, lea la o lo o taumafai Paulo e faamatala atu i tagata ia faifai atu ia te ia. Fai mai, A ua ia te au foi le faatuatuaga i la le tino. Auā afai e manatu se tasi o ia te ia le faatuatuaga i la le tino, e tele mea faapea ia te au. Na peritomeina i le pouvalu, o le aiga o Isaraelu, o le ituaiga o Peniamina, o le Eperu o sa Eperu, o la le Tulafono o le Farisaia au, a o le maelega na ou faasauā i le Ekalesia, o la le amiotonu foi i le Tulafono, e le, e le i matauleagaina au. Tusa o le mea lea e taumafai e faatusa, leaga a fiamao la, tusa o le mea lea e fai mai Paulo, a fiamao la e faakusakusa taua i le tino, lea la ua fai atu. O au le tagata na peritomeina le aso valu, a, le uiga o mea uma ia faatatau tagata Iutaia. Le gata i lea, fai mai o le Eperu o Eperu. In other words, he's saying, a ka'u au se Samoa, le Samoa mao'i a, a, o le Eperu mao'i a, leaga lea ua, lea ua mikamika i le mea na sau ai. Lea la fai mai ia, a o mea uma ia, lea ua fai mai loa i fuaiupu 8, fai mai, a o lenei mea moni lava, o lou manatu, ua le aoga mea uma lava ia, ona o le silisili ese o le poto i la Keriso Iesu lou Alii, ona o ia a'u ou te faaleaogaina mea uma, ma ou manatu, o otaota lava ia mea. Ua faalogo i le tala a Paulo. Mea uma ia e mikamika ai le isi tagata, o au sau mai le nuu lea. E kupuga mai lau aiga ia Tamasese ma ma Malietoa ma goa kekele ia tou te fia manao ai. E tau tamatala faapena. O au e a ma a ma a. Ae lea fai mai Paulo, Ua ou le toe kea i ngā mea. O ngā mea ua faaleaoga e au. Aisea? Leaga ua sili atu ia te au lea lou iloa lelei o Iesu Keriso, o Ia o le Alii o le ola. Ua sili ia Paulo. Mea la ngā aua nei tātou faalogo tou faatusa o au sau mai le aiga o ai ma ai. Ke le faapea leaga. That's okay. Ae aua nei faasilisili ifo i le finagalo o le Atua. A tatou omai i le malamalama o le Atua, fai mai Paulo, ua ou manatu i nā mea, o otaota uma lava. Ua e faalogo i ai. He says, I consider all of those things to be rubbish. All of my degrees, all the time I spent in school, all of my employees of the month, all of those things that I got. He says, they're good things. They're not bad. They're good things. But when it comes to the knowledge of Jesus Christ, I regard them as useless. Why? Because it's Jesus that's all we need. E oo foi la le finagalo o le Atua, a tatou omai e fai le finagalo o le Atua, e le faaaoga i auala o le lalolagi. E tatou te omai e taitai iā tatou le upu o le Atua, taitai iā tatou le Agaga Paia, aua lea ua aoao mai upu o le Atua, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le Agaga o le Atua e fai ai mea uma. Humility. And that's what Paul was saying here. He says, look, you guys have confidence in the flesh. I'm just as confident in the flesh if I wanted to. Circumcised on the 8th day, true stock of Israel, from the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews, concerning the law of Pharisee. You know what that means? He said, when it comes to the law, I know the law inside out. Because Pharisees back in those days, they were people of the law. So he said, concerning the law, I was a Pharisee. Concerning zeal, I persecuted the church. In other words, this man was so committed to the false way that he was willing to persecute the church. That was the zeal that he had, even though it was in the wrong place. And then he says that last statement, he goes, concerning persecuting the church, concerning the righteousness which is in the law. Listen to what he says, blameless. He says, when it came to the law, he followed the law to the T. But yet with all of these things, he flips it up and he says, but all of these things that were a gain to me, I have counted as loss for the sake of Jesus Christ. Yes, indeed, I also count all things lost for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and count them as rubbish, that I may gain Christ. Here's what I'm saying. I don't want you to take this wrong. And those of you who are watching, pastor's not telling you to quit school and start doing whatever and quit your jobs. No, you still need those things just for this, you know, for getting through life. But what he's saying again here is prioritizing, understanding what's most important. And the most important thing here, compared to his degrees and experiences, everything, is the knowledge of Jesus Christ. And so if you hear me right this evening, the goal again is, again, to make Jesus at the center of everything. Ia o ngā totonu Iesu i mea uma tātou te whaia. Say amen. Humility, when we talk about humility, Philippians 2 verse 3 and 4 says this, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves, not looking to your own interests, but each of you to the interests of the others. You know, it's easy to listen and say, this is good, but it's very hard to do. Because let's be real, as human beings, we often care more about ourselves than we do others. But yet here, the call to humility is this. You must learn to do nothing out of selfish ambition, out of vain conceit. In other words, he's not saying don't take care of yourself. Take care of yourself. But when you start to become conceited, when you start to become selfish, when your ambition is nothing but selfish, that's where Paul says, draw the line. Make sure that you take care of yourself, but don't only think about yourself, think about other people as well. Ia e faataua isi tagata la ke faitau ai fai mai, aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale, ma le mitamita fua, a ia taitasi outou ma manatu ma le loto maulalo, ua sili nisi uma ia te ia. Aua ne i taitasi ma vaavaai i ana lava mea, a ia taitasi ma vaavaai i mea a isi. Ua e faalogo i ai? E faigata ia a. Leaga o le upu moni lava, e tele o kākou e ke a kākou iā tātou. Muamua a kākou i le taimi uma. Ae ese le aoaoga o le Tusi Paia, fai mai a, ia e manatu foi i isi tagata. Aua le kele aga o oe, ae manatu lelei o le isi tagata. A, aua nei fai aga o oe, ae manatu i lou uso auauna. Manatu i isi tagata i totonu o le Ekalesia, leaga e le keikei kau kākou le aiga a le Atua. O foliga o le aiga a le Atua, fesoasoani le isi i le isi. A e le o le vaavaai atu ua pa le pau, a o oe lea e te kalaiva, ki gaga i lo si faifeau, ae pasi lava. A o le a le mea ua pasi ai? Ua le fiafia foi i le lauga a le faifeau lea faatoa uma atu le Aso Sa. See, o mea faapena, ia e manatu i ai, ia e iloa, leaga o le isi vaega o le upu lena, fai mai a, I love the way he writes it, fai mai a, fai mai, Aua o le alofa tunoa ua tuuina mai ia te au, ou te fai atu nei mea iā outou uma, aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu ai, fai mai loa ma le isi laina, a ia mamā le manatu. Ua e faalogo i ai? Ia mamā lou loto. Ia mamā lou manatu i mea uma e te faia. Leaga pei ona taumafai atu, o le tatou auaunaga i le Atua, e le amata mai fafo, e amata mai lou loto. Po o le a la le manaia o fafo ae leaga le loto, e leai se viiga o le Atua. Ae le fai mai, ia mamā lou loto. Mamā lou loto i mea uma e te faia, o le loto foi e mamā, o le loto e maulalo. Say amen. That's what it says there. It says to have a sober, but be of a sober mind. The idea of a sober mind is, it's the opposite of sober is what? It's confusion, right? Or it's drunkenness. Anyone who's drunk, or if you've seen anyone who was drunk, right? They're not in their right mind. They tip all over the place. They say funny things. They're not. And here it says, be of a sober mind, be of a right mind, be of a pure mind. That when you serve God, serve with a pure heart. That when you serve one another and you value one another, value them with a pure heart. Don't just let it be talk. Because we can say that we love someone, but our hearts can be far away. Church, that's not the way. You can hide it from your brother and sister, but you cannot hide it from God who's looking. And if we keep shouting that we love God, this is what Papa John says in First John. It says you cannot love God if you don't even love your own brother and sister. Ka le gaioga i fai mai lona Tusi Paia, faafeagai e valaau valaau soo te alofa i le Atua, ae ke le iloa alofa lou usoga e nofo au kafa oe. A o lou uso e ke vaai ai i aso uma. Kākou ke le iloa aku le Atua, ae fiafia ona tagi ma alaga, au ke alofa ia te oe, ae le taitai alofa i lona uso lea e nofo i lau kafa. O le a la le uiga o lena alofa? Fai mai Ioane, o le pepelo, o le faataga alofa. Mea leaga ia tatou faaeteete le Ekalesia, aua le faataga alofa. Afai e te tautala i le alofa, ia faatino le alofa. Say amen. Ua tau laini amen. Amen, church? Aua ke ika o le upu a le Atua. Ia maua le loto mamā. Say amen. Fai mai laia, ia mamā le manatu, ia tusa ma le tofiga o le faatuatua ua taitasi ma tofu ai mai le Atua. Listen to that line. Fai mai ia, fai mai ia, ia maua le loto mamā, ia tusa ma le tofiga. Lea foi ua toe sau le upu lea le tofiga. Pei ona taumafai atu, o ai ona le tofiga? Le Atua. O ia lea te tofi atu ia te oe. Fai mai, o le tofiga o le a? O le faatuatua ua taitasi ma tofu ai mai le Atua. What does that mean? Le uiga e tofu uma lava tatou ma le faasoa a le Atua. E i ai le fua lea leaga in the English, if you look at that line, the English says this, more high, think soberly, as God has dealt each one a measure of faith. When we talk about a measure, it means that God is measuring a certain faith for each person. Our faith will look different, our gifts will look different, our talents will look different, but it doesn't matter. Whatever God gives you, serve Him wholeheartedly. E eseese tatou valaau. Tofu uma tatou ma meaalofa mai le Agaga Paia, e eseese foi le tatou faatuatua, ae le fai mai o ai lea e faia le pule lea, o le Atua. O ia lea na te faasoa atu, le Agaga Paia e faasoa atu meaalofa o le Agaga Paia, le gata i lea o le Atua e faasoa atu ona meaalofa ma le valaau lea tatou faitau ai, o Iesu Keriso e ona le Ekalesia, o Iesu lea e tuuina mai nisi e fai ma aposetolo, tuu mai nisi e fai ma perofeta, ma aoao, ma, ma faifeau, a o Iesu lava e pule a ia. E pule lava le Atua i mea uma. But it says here, with measuring faith. I want to add to this because I think this is another place where a lot of us compete. You remember the parable of the talents. It says to one he gave one talent. To another he gave how many? Two. And then to a third one he gave him what? Five. And then the Bible says they were to all go out and they were to work it. And we know the story. Five came back, he gained another five. Two came back, he gained another two. But the one who had one, right, he didn't do anything. But while that, we understand the importance of that parable, I want to draw your attention to the fact that one had one, another had two, another had five, but they were all called to do the same thing. And when it comes to the work of God, I want you to understand there are going to be some people who are at level 5 when it comes to God's calling. There are going to be some people who God has given them two talents. And there are going to be a lot of people who just have one. But the point here is that we don't look around and see who's better, because no one's better. Everyone is working for the same kingdom. But whether God gives you one or two or five, instead of challenging and trying to figure out, I want five, I want two, I want whatever, it's not about what you want, it's what God measures to you. And people don't understand that. Leaga o le toatele lea ua tatou iloa le faataoto lea Iesu fai mai toatasi na tuu atu ai le kaleni e tasi. Le isi na tuu ai kaleni e fia? Lua. Ma le isi e fia ona kaleni? Lima. Lea la ua tatou iloa e tasi lava le galuega, o atu e galulue ma le faamaoni toe omai lea i le matai. O mea la lea e taumafai atu ai, ua tatou malamalama le uiga o le, o le, o le, o le faataoto lea. Ae o le mea lea ou te finagalo e vaavaai ai, i valaau eseese, tasi, lua ma le lima, ae tasi le galuega na fai. E faapena foi le valaau a le Atua. E i ai tagata e lima ona kaleni, e i ai tagata e lua ona meaalofa, e i ai foi le tagata e tasi lona meaalofa. A o le valaau a le Atua, e le o le omai e faakusakusa. Pau lava le mea, talia ma le faafetai le mea ua tuuina atu ia te oe e le Atua, galue ai le ma le faamaoni, leaga e i ai le aso e toe sau ai le matai e valaau ia te oe pe faafea le faaaogaina mo le Atua. Ae leaga o le faalavelave i totonu o le Ekalesia, le fiafia le tasi i le lua. Ua le fiafia le lua i le lima. Mea la lea ua i ai, ua tauva, ua fia gao fua le lua i le lima, ae le iloa, e pau lava na le mea ua fua atu e le Atua, lava lou lua faamaoni ai na. Leaga pei ona taumafai atu i le tele o taimi, o ai e ou le tofiga, o ai e ou le valaau, o le Atua e le o tatou. A sau le valaau a le Atua ma le faasoa a le Atua, na o le tasi lava le mea ke galue ai, se faamalie, galue ai ma le faamaoni. Ae aua ke fia manao foi ina ia e lua ma lima leai, e leai se eseesega o galuega ia. A uma nei, e tasi lava le taui. Fai mai lava le taui a le tagata lea, le auauna lelei ma le faamaoni. He said it to the five, he said it to the two. If the one was faithful, he would have said it to the one. But because he wasn't faithful, he didn't get to hear those words. So I want to encourage you, if you're a 5 level, 2 level, or 1, that doesn't matter. Be faithful to where God has called you. And embrace each other. Instead of bickering and fighting. E foi fia show mai kama level 5 lale. Fia show foi faapea ua sili aga faaaoga. Tele lana faaaoga foi le faifeau. It's not about that. Aren't we working for the same kingdom? Lale foi la laku level 2 fia show foi. We need to be careful, church. Because as you read here, it says what? God has dealt to each one a measure. Tusa le tala le fai mai i ua e tofu le tagata ma le mea ua fua mai e le Atua. E fa, o la e pule le fua lea, o le Atua. Mea la nga ia tatou maua le loto, afai o le kasi a, se tuu ai lou atoatoa. Faamaoni le Atua. Leaga mea lea ua tupu i le Tusi Korinito. You see that in Corinth, a e vaavaai i le Tusi Korinito. Mea lea ua tupu, ua amata ona vevesi. A e faitau la le Korinito na e muamua, le muamua Korinito mataupu muamua, a e faitau ai, fai mai la le vaega muamua, ua alu atu nei ia isi tagata, fai mai ua alu atu le tala a le aposetolo Paulo, o lea ua amata ona vevesi le Ekalesia. O le isi vaega lea ua fai lakou kiliki ma le lakou vaega, fai mai o lakou e mulimuli ia Apolo. Ia e laku foi le isi vaega fai mai o lakou e mulimuli ia Iesu. Laku foi le isi vaega a o makou ia e mulimuli ia Paulo. Tusa o le vevesi la lea ua fai i i, O lakou manatu, o lakou faifeau lea. Leaga e manaia lau fai, ua fai lakou filifiliga i faifeau, a ua le vaavaai i le finagalo o le Atua. Mea la fai mai ua alu atu nei Paulo faalogo o le malie ia le tala a Paulo, fai atu loa Paulo i ai, E felefele ea Keriso? Na maliu Paulo mo outou? Na papatisoina outou i le suafa o Paulo? Leai. Fai mai a Aposolo Paulo, E tasi lava le Iesu lea na talai atu ia te outou. Po o Apolo, po o Paulo, po o Peteru lea e talai atu ia te oe, e le o matou, a o Iesu. Mea la na faitau le isi itu fai mai loa le muamua Korinito 3, faamatala mai loa, fai mai, Atonu a, o au lea na ou alu atu e toto, a o Apolo lea ua sau e a, e faasusu, a o le Atua, o ia na te a, faatupuina. E tau mai i, e, e, pe ese le galuega a Paulo, ese le galuega a Apolo, ae galulue faatasi mo le finagalo o le Atua. A o le mea lea ua i ai, a vave atu loa sili Apolo ua oso i i. Sili Paulo ua oso i i. Manaia le Ekalesia ua oso atu i ai. Faalogo atu lea tagata e manaia le faauiga o le tautala, ua oso atu ai foi. Mulimuli i le iloga ni tagata e mulimuli ai, a ua le tumau iā Iesu, ua na o Iesu i ona galuega. We need to be careful because some of that mentality is in the church. We follow a church, we follow a leader, we follow a pastor, but we never follow Jesus. And that's why I want to encourage you. It's not about a pastor. It's not about anything else. I hope that when people come into the church, it's because they want to follow Jesus. Because that's what we should be doing. Every ministry should be pointing to Jesus. Whether it's Sunday school, kids ministry, youth ministry, worship ministry, whatever ministry you're serving, if you're picking up the garbage, if you're doing work, it should all be pointing to Jesus. Never to us. And if you feel like you're in that spotlight, then I encourage you, get out. Because we're just the background workers. Every single one, including me, because this is not my church. This is not my sheep. It's the Lord's shepherd. And we all been called to be good stewards of what God has given us. Ua na o ni tausi mea. Mea laga aua ke soga uu mau faapea o lou kofi. Leaga o le isi mea ou te popole ai, a ou fesili atu, o lau fesili lava lea, a aveese nei lou kofi e te toe lotu? A aveese nei lou kofi faapea e te malolo le aso nei e te le toe sau e, a leai se kofi e te le toe lotu. O le tagata e le toe lotu e iloa ai na lotu ona o le kofi ae le lotu ona o Iesu. Mea la na ou te fai atu ai ia te oe, e le taua le kofi. O le mea taua, lou mulimuli iā Iesu. Le mea taua, vaavaai le kalegi na ua tuu atu e le, pe tasi, pe lua, pe lima, faamaoni le faiga. Leaga a sau le valaau a le Atua, e le sau lana valaau e tusa ma le kofi lea na maua e oe i le Ekalesia. E sau lana valaau, na e faamaoni mea ia na tuu atu ia te oe. Ae leai se mea e Tusi Paia faapea, ia, lau Afioga i le Tupu, po o le Afioga i le Tiakono, po o le Afioga e a ma le a, leai, e leai se valaau. Le auauna. Ua e faalogo i ai? Le auauna. E oo foi ia te au, e le faapea lau faifeau silisili e tau le lagi, leai, pe tau i lagi pe leai, auauna lelei e. Auauna lelei e. Pau lava le tala o Iesu na i le tagata e faamaoni. Mea na fai atu ai ia oe, e le o le kofi, o lou faamaoni. Leaga e i ai isi tagata e leai ni kofi, a ua sili atu le latou faamaoni. A o mea na ou te faamalosi ake ai, o lou sau foi i kofi, le uiga e tatau ona atili lou faamaoni. Tatau ona tele atu lau faamaoni. Ae le o le fai o sauniga, fai o mea loloto, ae seasea sau. Fiu e vaavaai atu. Faatoa aliali mai le taimi e maua ai foi le teutusi, uma atu foi laia. You hear me say that a lot, but it's in the context of our Samoan culture. And I want to make sure that I raise our next generation of leaders to know it's not about that envelope. Whether you get one or not, you keep serving because God will one day say, Thy good and faithful servant. Ae le faapea ke alu lagi faapea, ia o oe lea ua kele o teutusi na maua i le lalolagi, ia sau loa i luga. Maimau le kele o teutusi e maua ae oo i Seoli. Leai, leaga o le upu moni lena. Aua le tatou auauna ina ia maua mea o lenei, mea le aoga nei lalolagi. Auauna ma lou manatu i le taui i le Atua. Say amen. Auauna ma le loto maualalo, lea ua tatou oo i le auauna ma le manatu i le loto gatasi, you know, serving for the sake of unity. This is something that I'm praying for in the church. Because could you imagine if everyone was serving and doing their part without competition, without worrying about who gets credit, but just serving. That as long as God gets the glory and no one says thank you to you, but God gets the glory, that's good enough. Instead of sitting there like it's been 13 weeks and he still hasn't thanked me for the banquet. And we get some people like that. Oh, it's been so and so, and no one has acknowledged me once. They're always acknowledging that new couple. They're always acknowledging that new person. Pastor seems to hang around with the same people. I'm just saying, you think about that. But it says here, think soberly, with a clear mind and a clear heart, so that you can be free to serve in a way that will bring glory and honor to God. Do you know people who have those kind of thoughts? They can't sleep. They can't even work straight because they're busy thinking of useless things. What good is a thank you from another human being who will also be laid to the earth and dust to dust when you can get the biggest thanks when you get up to heaven and you've served him faithfully and he says, thy good and faithful servant. I want to encourage you. Don't work for things that will perish. Don't work for things that will eventually pass away. Instead, set your mind on things that are above. Ia tu'u o tatou ia tatou manatunatu i mea o i luga. Ae aua le maumau lou taimi le faife le ua atoa nei lua masina e le i faafetai mai lava le faifeau i le meaai le na tigaina mamao le mea e nofo ai o alu kiliva ae le i faafetai mai lava. Sina saisaitia ai lava ia. A ua le lava le faafetai i le Atua e tau mai i i, e le o fai mo le viiga o le Atua, la e fai ina ia faafetai atu le faifeau. Mea lea e taumafai atu ai, fai mo le viiga o le Atua. Say amen. Serve for the glory of God and serve for the sake of unity. Galulue faatasi. Tusa lava pe ke le fiafia i ai, galue faatasi. Leaga o le valaauga a le Atua mo tatou. Galulue faatasi. Nofo fealofani. O le foliga lea o soo moni a Iesu Keriso. Say amen. Serve in unity. Serve together for the sake of unity. And I love that because Ephesians 4, verse 1 through 7, you've heard this. Efeso lona mataupu e 4, fuaiupu muamua ma le 7. As a prisoner of the Lord, then I urge you to live a life that is worthy of the calling that you have received. How are we to live a life that's worthy of the calling? Verse 2, be completely humble. Did you hear that? He doesn't start anywhere else, but he starts with be completely humble. Not partly humble, completely humble. Le fai mai le faitauga i le fuaiupu muamua na a le Efeso e 4 fai mai o lenei, o a'u o le ua noanoatia ona o le Alii, ou te aioi atu ia te outou, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. O le fesili, faafefea ona tatou savavali i le valaau ua valaauina ai tatou? Fuaiupu e lua e amata faapea, ma le loto maulalo lava ma le agamalu. E faalogo i ai, ma le loto mau. E le mafai ona amata le aposetolo Paulo i isi mea, ae amata Paulo i le mea muamua o le tagata e fia auauna i le Atua, tagata e fia savali e tusa ma le valaau a le Atua, ia e muamua faamaulalo lou loto. Walk with all humility and gentleness. Be patient, bearing with one another in love. Did you hear that? Being patient. Being patient with who? One another. It says, bearing with one another in love. This is what I want to get here. You can't put little things in there. Bearing with one another. That means even the people you can't get along with. Bear. The word bear means to what? It's to endure. You gotta be patient. Yeah, but this guy gets on my nerves. Be patient. Stay humble. Bear with one another in love. Pastor, you don't know. I'm ready to punch this guy in his face. Bear with him. Be patient. And when I say punch him in his face, I'm not talking about husband and wife. Amen. Bearing with one another in love. Because these are the fruits. This is how we know. E pau lea le mea tatou te iloa ai tagata ua mulimuli ia Iesu o le tagata ea e savali ma le loto maulalo, ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le a? Ma le alofa. E oo la i le tagata na e te le fiafia i ai, tagata e te ita i ai, e te le o talanoa i tagata ia fafo, tagata i totonu o le lotu. Lea e fai mai a, ia maua le faapalepale. Aisea? Leai e le o se tagata. O le Atua. Say amen. Mea la na ia tatou maua, leaga o le pau ia le mea e mafai ona faatino ai le valaau a le Atua. Ae faalogo, e le o fai mai ke alu e ku i luga ma lauga. Fai mai a, savali ma le loto faamaulalo. E uiga i le tala a Aposetolo Paulo, aua ke osooso i luma o, muamua amata i lalo. Auauna muamua. Maua le onosai, maua le faapalepale. Sit under authority and let God use that time to build you up. Because every person who stands as a pastor and a teacher and whatever calling in the ministry of God must first be a servant. And this is what we forget. O le valaau muamua a le Atua mo e oo foi i faifeau. O le valaau muamua o tagata uma ia auauna. Say amen. Ia auauna. Leaga e le aoga se tagata e sau e fai ma faifeau, ae leai se taimi i lona olaga o vaavaai atu a o lapisi. Leaga a le iloa faamaoni i mea na, faafefea la ona tu i luma i i ma faamaoni i mea tetele? Leaga o le upu a le Tusi, ia muamua faamaoni i mea itiiti. Mea leaga ou te valaau atu ai, so o se tagata e fia faaaogaina lona olaga mo le Atua, leaga o le fesili muamua lea i le taimi na ou nofo ai o le a fai lau tusi faifeau, o le fesili lena, o fai muamua oe ma auauna, where have you served? Leaga le manatu i toeaiina ia ua nofo atu e fai lau interview i o Missouri, o toeaiina palagi ua leva ona aoaoga, ua leva ona fai le galuega a le Atua, le fesili muamua lava lea ua fai lau interview laisene faafaifeau, ua e iloa auauna? Fea le mea na e auauna i ai? O a au galuega na e fai i totonu o le Ekalesia? Leaga o le popolega, o le popolega o tagata ia, ia aua ne i tulai mai ni tagata e leai ni mea e fai, le iloa auauna, le iloa loto maulalo, le iloa onosai, na te i lava lea ia sau tutu i luma i ma faatonu tagata. Tutu i luma i ma taumafai e fai mea ia, ae leai se avanoa e auauna faamaoni ai i le Atua. And you say, where does this example come from? It comes from Jesus. Because again, the King of Kings and the Lord of Lords came not to be served, but to serve. And whoever wants to be great must learn to serve. Na ua tatou o le a le tala faa-Samoa lea e fai soo? O le ala i le a? I le pule o le a? O le tautua. A o le nofonofo e leai se mea e fai. O le tagata iloa tautua. O le tagata na e sili lona aoga i se tulaga faataitai. A o le tagata na o le moe i aso uma, leai sana mea e fai, paie, leai se galuega, ke'eke'e lava sau loa tu mai luma i i, e leai se aoga. And that's not my word. Look at the book of Proverbs. It says, you sluggard, look at the ants, how they work in different seasons. They're in and out, and they work so hard until they collect everything because they know that when winter comes, they cannot do any more work. So I encourage you, the call to ministry is a big call. It's a call to humility. It's a call to keeping in mind the unity of the church. And finally, it's the call to serve with excellence. Le mea mulimuli ia auauna ma le faamaoni. Ae manatua e ono ia tatou faataua. A. We have 6 core values in the church. And our 4th core value is to what? Is to serve with excellence. Ia tautua lelei ma ia tautua ma auauna ma le faamaoni. You know, and we see that because when you read the last verses, he says, having then these different gifts according to the grace that is given to you, let us use them. And I want you to understand, he says, let us use them. A, fai mai, o lo o eseese foi a tatou mea e tufaina mai le alofa tunoa ua foaina mai ia te i tatou, le gata i, o le mea la lea, ia tatau ona, tatau ona faaaogaina. Afai la e tofu tatou ma le valaau, tofu tatou ma meaalofa, tofu tatou ma le mea ua tuuina mai e le Atua e fai i totonu la galuega, faaaoga. Ae aua le nofonofo. Pei ona taumafai, aua ke manatu e ke faatauvaa i le finagalo o le Atua, leai, o tagata uma e talitonu i le Atua e aoga i le finagalo o le Atua. Ae lea la fai mai i, tusa ma le alofa tumau ua tuuina atu ia te oe, faaaoga loa ma le finagalo o le Atua. Lea la faasolo loa lana lisi, fai mai afai o le perofeta, ia faatatauina ma le tofi o le, o le faatuatua, afai o le tiakono, fai o le faiva o le tiakono, a o le aoao, faamaoni le aoao, a o le tagata e foai ona mea, ia ia foai ma le loto mamā. So se tasi e galue, ia faia ma lona loto atoa, ia e matua auauna ma le faamaoni. Ia uiga se faamatalaga, aua le faataga auauna. Kua tuu ai lou atoatoa. Afai e te sau e lauga, aua le faatoa sue lou Tusi Paia i le Aso Toonai, o le Aso Sa la lauga. O le tagata e tuu ai lona atoatoa. That word excellence, another way we can use it with diligence. Because diligence means ongoing and continue to be committed to it, so that if we're talking about doing something, that you're consistent, that you keep applying, that you keep growing, that you keep excelling, that you're not in the same place 5 years later, but you keep growing in the will of God. That's someone who serves with excellence. Tagata e auauna e le na o se aso e tasi. E le na o se vaiaso e faamaoni ai. E le na o le aso e kofi ai lauga faatoa faamaoni. Uma loa lauga le toe aliali mai i le masina atoa. Faatoa toe sau lava i le taimi e kofi ai lauga. Si e le faapena le tagata e faamaoni ma le atoatoa. O le tagata e faamaoni i ona mea e fai, e tuu ai lona atoatoa, pe lauga pe le lauga, e sau pea. O le a lava le mea e fai, pe nofo foi faafuamoa le vao, ao lapisi, fufulu le fale mamao, ia fai ma lou faamaoni. Yeah, you hear me say it all the time. Don't wait for anyone to say it to you. People who serve with excellence, they just jump in. Tagata e le tau fai aku. Ona le oso kakau la. A o le oso kakau foi, aisea? E le o le faifeau. O le Atua. Si o le tagata nga e galue ma lona fiafia. Tagata nga e sau ma lona fiafia. E faamaoni mea e fai. A le o le kasi lava taimi e tapena ai le falesa ika lo le vaiaso atoa e leai se isi na faafetai atu i ai. And I'm saying this because this is practical thinking. And it's in the church. And we need to be real. If you're thinking like that, I encourage you, especially our leaders, let us be reminded of what he says. Serve with excellence. In season, out of season, be faithful. Taimi e taugalemu ai, taimi e le taugalemu ai, faamaoni. Leaga o le toatele ia o le faamaoni i le taimi e taugalemu ai. A o le taimi e le taugalemu ai, ia e seasea vaai atu. A o lea e tau fai atu, ke le o I want you to hear me clearly. I'm not trying to be a Debbie Downer. I'm trying to just shine some light in certain areas that we need to clean up for the sake of our service to God. Because we're getting better, church. We're starting to grow. We're starting to move. But this is my own prayer. Let's not be satisfied with level 6. Get ready for level 7. Get ready for level 8. We're going to be moving because that's what the Bible says. From glory to glory to glory. That's not my word. It's God's word. And Paul understood this. As a church, God has called us to move from glory to glory to glory. What does that mean? It means that we need to keep growing. We need to keep excelling. If you are a preacher and you only spend one day looking at the Word of God, you want to excel, spend another day, spend 3 days, add more time, because someone who is honing in their craft will know that they're spending. If you are a piano player, if you are a drummer, if you are a guitar player, you don't play the same note every time. You excel, you grow. Why? Not so that you can show off to people, but you want to bring all the glory and honor to God. You know, and it's funny because when you see these concerts that the world throws, they don't just pick anybody. They pick the top of the top. People who what? Who have practiced day in and out. People who have put in the time. Why? Because they want to perfect their craft for the glory of God. And I want to encourage you. I'm not trying to Debbie down again and say, Pastor, he's just picking on everybody. No, it's for everyone. Wherever you're called to be, serving with excellence also means grow in it. Grow and excel. Ask God. And you're saying, how do I do that? Spend more time with the one who's called you. After all, like I said, don't go chasing the calling. Chase the one who called you. As you chase him, he'll reveal to you the things that you need to do so that you can grow under the calling of the Lord. Me ngā whai atu ia te o le isi vaega o le auauna ma le faamaoni, e kauga i ai se eseesega o le level i lou auaunaga. A faapea ua leva ona e lauga aga o le kasi lava le aso na e faitau ai lou Tusi Paia, o le tagata e fia e tupu ma ola lona, ma, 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 ma faalautele lona, lona, lona meaalofa lea o le aoaoina o le upu a le Atua, e kauga tele lona taimi i le upu. Ae le na o se aso e tasi, na sau lea tu i luma i e fia manao e fia tama tetele, ae na o le tasi le aso na faitau ai le Tusi Paia. See, we need to grow. Ke le o faia se tala lea faapea fa, no, o mea taumafai atu, o le tagata e naunau, e galue ma auauna ma le faamaoni, you take time to build whatever God has given you. But you don't sit there because I'm gonna help you. Nobody learns how to play the piano overnight. Well, good anyway. I'm sure I've seen miracles of people who didn't play overnight. But the idea here is being better at the craft. It takes practice. You hear this all the time. Practice makes perfect. And it's a simple thing to apply tonight. In your service to God, don't start to be lazy with your craft. Instead, stay on top. Pray. Continue to build. Continue to do whatever it takes so you can be the best for God, not for anybody else. Not the best so you can compete with the other guy or the other girl. Instead, be the best that you can be for God. And again, the key here is individuals. I love that verse. There's so much in here. Sometimes when I'm studying, I'm like, oh, there's so much, but I don't want to lay out too much stuff to confuse you. But one more thing here. Having the gifts differing according to the grace that is given to us. And then if you go to 1 Corinthians 12, verse 27 and 31, we'll close on this verse here. It says, now you are the body of Christ and members individually. Okay, I want you to highlight that. 1 Corinthians 12, verse 27. Now you are the body of Christ and members individually. Okay? If you want to catch what that's saying, we all belong to the bodies of Christ, the body of Christ, but we are individual members. What is that saying? That means that there's no second Matthew, right? As far as me, there's no other Yuni, there's no other Yaeli, there's no other Rosie, there's no other Carlene, there's no other Laverne, there's only one you. And you're part of the body of Christ. And so Paul here says, be the best you. Be the best Yuni, because there's only one Yuni. Afai e kasi lava Yuni, ia e leai se isi Yuni na o Yuni lava. Mea la lea, ia matua faalelei lava le kalegi a Yuni a ia leaga e leai se isi Yuni. E faapena foi e kasi lava le Yaeli, kasi lava le Tony, kasi Gasoga, kasi Taiana, e leai se isi Taiana e tutusa ma oe, ua na o oe lava. Mea la lea fai mai, ia matua fai lelei faamaoni lava ia lelei lava oe ia i le Atua. E ui la e kasi uma tatou i le tino o Keriso, ae eseese tatou i le valaau a le Atua. E eseese foi la meaalofa ua tuu mai, a o le ki o meaalofa uma ia e lea ua tuuina mai e le Atua, e faia mo le viiga o le Atua. So you're an individual member. God has uniquely made you you. There's no other Shema. There's no other Tala. There's no other Pesenga. There's only one you. So be the best you for God. And the gifts that He has given you, use it for the glory of God. Say amen. That's what He says. God has appointed these in church. First apostles, prophets, teachers, miracles, gifts of healings, help, administrators, varieties of tongues. Then He asks a rhetorical question. Is everyone an apostle? No. Is everyone a pastor? No. Is everyone a teacher? No. But He says, whatever you're called to do, do it wholeheartedly for the glory of God. And then we go back to that idea again. If you're a teacher, then be a good teacher. Afai o oe o se isi faiaoga o le aoga sa, faamaoni ai. Ke ua e manatu faatauvaa faapea, ia leaga lou vasega na o le kasi a le tagata e sau. Avea loa na o le kasi a le tagata na ma lou le faamaoni ai, no. Pe kasi pe selau, faamaoni. Leaga o le mea lea e fia vaavaai ai le Atua, e le o le tele o tagata na e te auauna i ai, a o lou loto lea e fai ai le galuega. Faamaoni le Atua. A faifai lava lou ministry ke vaavaai atu na tumu i le amataga ae uma ifo na o le toalua lava lea e totoe, faamaoni pea oe. Leaga o le faiga lena o le savaliga. That's how life is. And so don't be caught off guard. There's going to be times when you're like, man, this was a great day for our ministry. And then 3, 4 months down, it's like, where's everybody at? Be faithful. Amen. Be the best leader that you are. You know, I think of, to close, I think of some of the leaders and mentors that I look at, you know, in life. My favorite preacher as a kid was Bishop T.D. Jakes, and I also looked up to our pastor in James River Church, John Lindell. And I remember reading one of T.D. Jakes' books, and he said this, that as a kid, when he first encountered the call of God in his life to be a preacher, he said he didn't wait for Bible school. He started reading the word for himself as a kid. And then he said he would then do practice where he would take all the cushions and he would lay it out in his living room. And however many cushions he got, that was however many people that came to his church. And he would sit there and he would preach, and he would preach to the cushions. And this is in one of his biographies. And he said he would do this every day. And it was there that he would learn how to craft. I mean, I don't know if any of you have heard Bishop T.D. Jakes, but he's pretty good at flowing with words. But what his point was here was that that didn't happen overnight. It happened with practice. It happened with preaching to a bunch of Christians. Being faithful and committed to it, he practiced day in and day out to become the great speaker that he is. You know, I look at my pastor, John Lindo, as well, when I was going to college for 4 years in Springfield, Missouri. Same thing. He's got a church of over 13,000 members. They have 5 different branches, and they're doing great things for the glory of God. You know, and I asked him, I said, what's the secret? How do you do this, Pastor? And he said the same thing to me. Practice every night. He says, we didn't reach here overnight. And I know you've heard this saying, Rome was not built in one day. It took time for Rome to become the most powerful nation in the world. And I want to encourage you, you may be at a place where you still feel like, yeah, but I'm still not good. Keep practicing. Keep preaching to those cushions. Keep preaching to the mirror. Even if your spouse is annoyed by you, keep preaching to them. Keep practicing. The goal is it'll get better. But don't expect to be better if you don't practice, if you don't put in the time. Put in the time. Practice. You'll get to the point where you'll finally serve God with excellence. Amen? Faamaoni le ia le mea na ke iai. A kākou vaavaai i le tele o failauga kaʻukaʻua ia ua i ai nei sa ou talanoa foi i se isi a faifeau a o aoga i o i Springfield. Faifeau foi e ova ma le 13,000 ia members o le Ekalesia. Sa ou talanoa ai lea i le faifeau po o le a lana ki. Ae fai mai le tala o le faifeau, e le i faua Roma i se aso e tasi. E le keʻikeʻi oo faapea le Ekalesia. O mea ia, o le lūlū o le lūlūina o loimaka ma toʻatuli i luma o le Atua, le tatalo i le Atua. O le aʻoaʻo pea o mea ia i luma o le Atua. Mea la na te faamalosi atu, afai e te finagalo e oo i le tulaga lea o lou faamaoni i lou auaunaga i le Atua, faifai pea lou practice. Faifai pea lou faitau i le Tusi Paia. Faifai pea lou tatalo i le Atua, aua lava e te faavaivai. Leaga lea fai mai le Tusi Paia, ia e toaga pea e lulu, e i ai le taimi e te selesele ai. Ne i e toe faavaivai atu lava, ae lea la a tali mai le Atua. So keep sowing, keep serving, do it faithfully. God is leading you, and God will cause you to serve Him with humility, serve Him with excellence, and serving Him for the sake of unity. Say amen. Ia, i le suafa o Iesu. Amene. Hallelujah. Ia, ua te iloa ua ua o taimi e faauma ai le tatou Tusi Paia nei po. Ia, o talo le Atua ia aoga nei upu. Say amen. E fai ma fesoasoani foi i le tatou auaunaga i le Atua. We're all on different journeys. We're all on different paths. We've got the different callings from God. We serve in different ministries, but I encourage you, serve faithfully. Continue to build and excel in that gifting and that area. And maybe one more thing. If it's not your calling, ask God. Because sometimes we spend so much time in the wrong place. But once again, the only way that you will truly know that is if you know Jesus. So spend time with Jesus, talk to him, and let's just continue to serve him faithfully. Say amen. Ia o le tatou faamalosi lena mo lenei afiafi, ia tatou faamalosi laia, tatou auauna i le Atua ma le loto faamaualalo, tatou auauna i le Atua ma le manatu i le loto gatasi, ia ma ia tatou faamaoni, tautua lelei, fai e le o se viiga o se tagata, a o le viiga o le Atua. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou aiga lotu i lenei po, faamanuia atu foi le Atua ia i latou uma ua mafai ona maimoa mai i le tatou live stream, lea ua oo i le faaiuga le tatou augatusi paia, ia talo ia aoga foi ia lenei upu faamalosi mo oe i lenei vaitau o lo o tatou i ai. Thanks for tuning in. We hope that you will join us later on this week with our other services, but we pray that God's word tonight will be a blessing to you and your family, and that it'll help you as we journey on this spiritual journey that God has called us to. But thanks for tuning in. God bless. We love you. See you next time in the name of Jesus. Amen. Yeah.